Donc, il n'y a pas de question, très bien. Monsieur, par rapport à l'exo 1, Barf ou Daryl 2 et 3, le reste. دخل دو اي 3 معلش نشوف لي كيسيون اللي عندكم ومن بعد نديسيدي وقتاش نريبوندي عليها بو Eh oui, لانسون تكوزو لي normalement, كيسيون تاعك. كاين plein de nouvelles informations اه sur le Hadix Throws, les exceptions en général. Ana اشتغل l'exo 2 بزاف, je suis tué à l'exo 2, l'exo 3, moi je suis vraiment une builder, mais quand même l'exo 2, il est riche, fait بزاف. très bien. Donc, عندك des questions par rapport à l'exception, throws exception, IO exception. Oui. صح. نسقسيكم في الكورونا كم لاحقين؟ الو On est public. راكم في لي موديفيكاتور دو فيزيبيليتي هكذا. Visibilité, normalement, oui. Statique. Tous les modificateurs. يسمى مشغل فيزيبيليتي قال لي موديفيكاتور يسمى ليريتاج مازال ما درتوهش انا مازال ليريتاج لي زانترفاس و لي زيكسيبسيون مازال ما درتوهمش الكل نعم تري بيان خلاص دونك مادموزيل بن عبدي لازم تعرفي بلي هادي ثروز اي او اكسبشنز ما سي صافي بارتي دان كور في الجافا كون ابل لو كور دو تاع لا جيستيون دي اكسبسيون شنو هما لي اكسبسيون دونك نعطيها لكم دو مانيير ريزومي جينيرالمون كي نخدموا ان تريك في جافا من بعد نديرو ايرور لو كان ماركيت يخرج لك تيبا اون روج يقول لك بلي صارت اون اكسبسيون يقول لك بلي اكسبسيون دو تيب ما باش بار اكزومبل اوت اوف باوند اكسبشن ولا يقول لك نول اكسبشن اكسيتيرا Exception, c'est à peu près les erreurs sur Java. Comme le Java est un langage de haut niveau, mais si crashé directement qui m'a C, il s'est le programme, il met des mécanismes pour gérer les erreurs. En cas de erreur, tu peux sauver le programme tag, mais crashé. اسم تخرج تخرج على حسب لو تيب دايرو تقدر تخرج ميساج ليتيزاتور ولا تقدر تينيوري ميم هذاك البروبليم الا كان انيورابلي تما ماشي بروبليم كبير وتعاود تجيره هذا كاع راح ديرو في ان كور تاع جيستيون ديكسيبسيون دونك ثروز اي او اكسيبشن راح تشوفوها اون ديتاي في لو كور تاع جيستيون ديكسيبسيون وبالك نديرو عليها تي بي ثاني دونك بور لانستون ما تهمناش دوكا دونك ما تقلقيش بها روحك سي بون داكور تمام سينو زيدو بور لي كيسيون تاع ليكزارسيس دو 3 4 خلاص بون نبدا ومن بعد جي با بيان كومبري لو كونسيبت دي زيكزارسيس 2 اي 3 ليكزارسيس دو 3 الكونسيبت حومي سامبل لازمنا نحكمو لو كود نريكوبيوه داير ناناليزيو لو كود تاعنا نفهمو بيان شاك ليني من الكود واش غادي دير اي ابري نديرو ليكزيكسيون باش نشوفو كومون الكومبورتمون تاع البروغرام تاعنا باسكو هنا ما تنساوش بلي لو بوت تاع تي بي هذا كيما نقراو في لي زوبجيكتيف الفوق قالك عندك لامبليمونطاسيون دي كلاس انستانسياسيون دوبجي اكسيتيرا هادو عندك اوسي يوتيزاسيون دي كلاس بوفر ريدر انبوت ستريم ريدر سترينغ توكنايزر سترينغ بيلدر واليوتيزاسيون تاع لي كلاس انفلوب دونك حنا كي نيكزيكيتيو لو كود هذا انا نشوف كيفاش يمشي بوفر ريدر وانبوت ستريم ريدر ديجا في ليكزو 2 راح نشوفو هاد لي كلاس راح نشوفو تاني سترينغ توكنايزر دونك كي تيكزيكيتي لو كود تشوف ا بوبري كومون سا مارش هاد لي كلاس دونك هنا غير تفهم لو كود وتيكزيكوتي داير ميم في لينونسي تاع ليكزارسيس دو ليكزارسيس ترو كاين اون اكسبليكاسيون على لو كود قبل ما يعطوكم لو كود دونك تيكزيكوتي برك تفهم وتيكزيكوتي سي بون داكور خلاص دونك نبداو بليكزارسيس دو Alors, je parle de l'exercice de reprendre les programmes de saisie de données utilisant la classe BufferedReader et String Tokenizer données au chapitre 2 du cours. Dans cette portion de programme, il s'agit de saisir des données au clavier en utilisant les classes InputStreamReader et BufferedReader définies dans le package java.inputOutput. À l'aide d'un objet BufferedReader, on peut lire une chaîne de caractères sur une ligne. La méthode parseInt définie dans la classe Envelope
intégrale permet de transformer la chaîne de caractères numériques en un entier. Le programme fait la somme des entiers saisis en tant que chaîne de caractères après leur transformation. Donc, la première partie du code, en commentaire, la deuxième partie du code en commentaire, on se voit, on parle, on se voit du code. Bon, عندك une déclaration, un déclaré ou l'int sum, int i, déclaré ou variable type string, enfin objet de type string, ligne. Dero input stream reader, dero instanciation ta objet ta input stream reader. Bish naito input stream reader, lazim na importer java.io, parce que j'ai fait. Donc, nsemma asmo fil code. Bien sûr, dire l'instanciation avec le mot-clé new, input stream reader, bien sûr, system.in, parce qu'on a dit les entrées sur le clavier. Les entrées sur le clavier, je toujours mon system.in. L'objet qui a l'objet de input stream reader, nous devons le mettre dans un buffer reader, pour nous dire la lecture, parce que c'est où il fait le buffer. Il formate le texte, il formate l'entrée. Parce qu'input stream reader, il me donne à peu près des données binaires. Donc, buffer reader, il est qui va faire le formatage. Donc, buffer reader entrée, qui fait dire instanciation, on entrée le constructeur de buffer reader, l'objet input stream reader, les créé auparavant. C'est bon, on a l'instanciation de buffer reader, on a une boucle for. On a pour dire l'exemple, on a pour 5 valeurs. Donc, on demande à l'utilisateur de donner une valeur. On utilise la méthode readLine de l'objet entrée, qui est l'objet buffer de reader. On stocke la ligne de créna directement sur la ligne. D'ailleurs, ici, on utilise le code. Est-ce que vous remarquez une différence entre buffer de reader et scanner? Et personnellement, qui compte un code de l'exercice 4, remarque une différence, crucialement. Allô. Scanner avec système in. Ah, ma scanner. On a généralement les exercices. Les deux premières séries, qu'on a fait un scanner, qu'on a fait un scanner, on a récupéré les valeurs. On a fait un buffer data. Scanner fait la différence entre les types ou read la même chose? Très bien, déjà, scanner, il a le parsing tel les types وحده, ou le buffer data, il a l'écran sur le texte. Donc, quand tu remarques, on dit entrée, point, read, on dit que les read, je vais écrire du texte, mais on dit read, par exemple, next int, ou le next boolean, et tout. Il se met, je vais récupérer en tant que chaîne de caractère, on va utiliser les classes enveloppe pour formaté ou pour récupérer les valeurs dans le bon format. C'est le premier truc de buffer de reader. La différence entre buffer de reader et scanner. Deuxième truc important, madame buffer de reader يقرا غير les chaînes de caractères, ماشي كون عندنا هذاك البروبليم اللي عندنا في سكانر لازم تفيدي البوفر ا شاك فوا. كان لو ماركيتو في سكانر كيدير كي تقرا دي زونتي ولا دي تيب نيميريك ومن بعد تروح راح تقرا اون شاند كاركتر راح يكون عندك ان بروبليم مي يمشوش ديريكتومون لازم حتى نفيديو البوفر تاعنا هنا لا سون فيدي البوفر بوفر ريدر ديريكتومون يقعد يمشي سون بروبليم دونك اي لي يوتيل في هذا لوكا هذه لا ديفيرونس اللي روماكيت انا في ليكزوكات سي لقيت بلي ما كاش البروبليم تاع سكانر بون مي اسمي عندنا اون اوتر ميثود بور ريكوبيري لي زونتير عند لوتيزاتور sans vider le cache, vider le buffer à chaque fois. Donc, monsieur, où est-ce que le buffer? Ça dépend de l'utilisation. Donc, il y a un peu de réflexion de caractère. Donc, je vais une session vider le buffer, personnellement. Donc, nous, les jeux préfèrent, nous faisons un buffer de reader parce que
je récupère la ligne en tant que champ de caractère, on va me parser, on va aller chercher la intégrale pour parser int. Il a ma que j'ai besoin des informations, oui, laisse-moi une parser en des entiers ou là là. Cependant, il a coûté à chaque fois laisse-moi une parse int ou pas parse boolean ou parse ou ce mot. Tu m'as scanné, là, il a dû lire plus vite. Il se met, ça dépend de l'utilisation de ta code. Ok, merci. Donc, voilà, هنا قلنا récupérer la ligne. On va donner un integer.parseInt. Donc, on a utilisé une méthode de classe, telle la classe enveloppe integer, qui est parseInt, pour récupérer un entier dans une chaîne de caractères. Autrement dit, on a utilisé la chaîne de caractères, on a converti l'entier, parseInt. On va donner un à chaque fois converti l'entier. نديرو لاصوم و نافيشيوهم سي تان كود سامبل حتى لهنا دونك نديرو ليكزيكيسيون تاعو قالك دوني فالور بون لو كان تلو ماركي و لو كان ندير دبليو في اكس من بعد ندير دي شيفر في الوسط من بعد نعاود نرد كتيبه يكراش البروغرام دونك هنا اون ديدوي كو بارس انت لازم تاكسيبتي غير دي زونتي لازم يكون عندك اونتي برك ما تريكيبيريكش لي زونتي اللي كاينين في وسط اون شاند كاركتر لازم لا شاند كاركتر تاعنا complete qu'on a entier. Donc, on a une de l'exécution. On a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voilà, on a des valeurs aléatoires. C'est normal. Donc, il y a la santé. Il y a affiché le chiffre final 981. Donc, le code à l'exercice 2, la première portion de l'exercice 2, simple. Donc, je pense maintenant que je suis problème maintenant. Pour la deuxième portion, c'est bon pour la première portion. Très bien. Donc, نشوف لا دوزيام بارسيون كيف كيف عندنا نديرو لينيسياليزاسيون تاعنا تاع سوم ايغال زيرو عندنا سترينغ لين وعندنا سترينغ توكنايزر في لا دوزيام بارسيون نخدمو بسترينغ توكنايزر دونك نقراو لينونسي قالك دون سيت دوزيام بارسيون دو بروغرام il s'agit de saisir des données au clavier en utilisant les classes input stream reader et buffer reader définies bon c'est la même chose qu'il m'a là première portion, donc faites la partie, kif kif. Mais contrairement au programme précédent, on lit plusieurs valeurs sur une même ligne. Donc, une seule chaîne de caractères qui correspond, est séparée par un espace ou tabulation, et à l'aide de l'objet chaîne de la classe String Tokenizer. Donc, String Tokenizer, je fais la séance passée. Donc, nous allons un peu plus. Donc voilà, avec image mais là, expliquer un string tokenizer qu'est-ce qu'il comme tu vois كامل. Oui. Très bien. Donc on a une chaîne de caractères hello geeks how are you. Il base elle les espaces, il قسم بهم chaîne de caractères تاعنا plusieurs chaînes de caractères. Il se des tokens. Voilà, donc on utilise string tokenizer. On décompose la chaîne en plusieurs données selon le séparateur jusqu'à la fin en utilisant la méthode hasMoreTokens. hasMoreTokens vérifie où les mêmes classes les tokens. Non, kif, cette méthode elle est intégrée dans string tokenizer. Donc, on peut saisir plusieurs lignes de chaîne de caractères numériques à l'aide de readline. Chaque ligne sera un argument d'objet string tokenizer qui permet de traiter les valeurs de la ligne une par une. Le programme fait la somme des entiers saisis.
قبل باش وري باغ اكزومبل هنا كي تشوف فهاد فهاد هيلو جيكس هاو ار يو ولات 5 توكن ياك وي كي نديرو نيكست توكن لا بروميير فوا تورني لنا هيلو بارك ياك داك لا دوزيام فوا تورني لك جيكس لا تروزيام فوا تورني لك هاو حتى نخلصو لي توكن داك بيان Monsieur, la méthode has more tokens. Has more tokens. Donc, nous avons, on par exemple, nous avons Hello Geeks, how are you? On a 5 tokens. Quand on a has more tokens, il a dans le compteur, il a dit qu'il y a Hello Geeks, how are you? Les 5 tokens. Donc, il a dit qu'il y a les tokens. Quand on a next token, لا نقول له يولي عندك في لي توكن تاعك يولي عنده جيكس هاو ار يو كيف كيف دير هاز مور توكنز يرد لك ترو حتى انت حتى دير لو نيكست توكن ريكيبيري لو يو كي دير هاز مور توكنز يفيريفي يلقى بلي قريت كاع لي توكن تاع هاد الشاد كاركتر تاعنا يرتورني لك فولس دونك هاد لي دو ميثود يمشيو مع بعض يمشيو مع بعض تفيريفي بلي تتفيريفي دابور بلي كاين ان توكن قبل ما تسيي تقرا سينو كابابل طيح في اكسبسيون طيح في ان بروبليم اوكي ميرسي داير نقدر نشوفو في النكست توكن نشوفو في الثروز تاعها تعطيك ابوبري لي اكسبسيون جينيريهم قالك نو سوتش اليمنت اكسبسيون يسمى يقولك if there are no more tokens in the tokenization يسمى إلا ركبت قال لي token وسيت the next token راح يعطيك هاد الاكسبسيون يسمى البروغرام تاعك كراشي دونك تو لازم نفيريفي قبل ب has more tokens سي بون نبقى هاد الاكسبسيس يا ان كاستيون كاين ان كاستيون في الشات دونك نشوفوها on ne peut pas revenir au token précédent. Donc, on va voir les méthodes les kain. Next token. Est-ce qu'on peut voir est-ce qu'il y a un previous token? Donc, je pense que normalement, on va voir le token précédent. Maintenant, je suis une méthode pour trouver le lore. Maintenant, je trouver le token les mangler. C'est bon, monsieur. C'est bon, très bien. Donc, l'exercice 3. Le troisième exercice, on va nous dire la clustering builder que nous avons dans l'exode. Donc, la clustering builder reprendre le programme qui vérifie si une chaîne est palindrome. Le programme utilise la clustering builder. Qui permet de construire une chaîne de caractères et la modifier. Contrairement à la clustering, dont les objets sont immuables. Donc, on a expliqué dans la dernière séance que la clustering, à chaque fois, il crée un tableau de caractères fixe, de taille fixe, limite de modifier. Par contre, string builder, c'est dynamique. Alors, je vous le. نشوفوا الاخر بروغرام تاعنا عندنا في الكود دونك ديكلاريو سترينغ شان داير هنا لو كنت ريماركيو قبل بلي عندنا دو كلاس شان باليندرام و بوبليك كلاس بروغرام باليندرام هنا عندنا دايرين دو كلاس في لو ميم فيشي Mais bon, là, je ne recommande pas de la méthode, donc comme toujours, de préférence, chaque classe dira un fichier wahda, bach le code comme il ben. Mais bon, là, pour, parce que les classes sont grandes, fait le code est grand, donc on se permet de mettre deux classes dans le même fichier. Mais bon, là, il faut toujours avoir au moins une classe qui a le même nom que le fichier. Alors, on a une classe Champalin, Palindrome, la classe... La première classe d'un an, c'est pas la classe principale. Déclarer une affaire attribut, string ch. Dernier constructeur, avec le constructeur d'un an. Il y a un déroulé l'initialisation par le string ch d'un an. Donc, mettons en argument s, on va directement affecter le s, l'attribut d'un an, ch.
عندنا اون ميثود انفرس. لا ميثود انفرس هذه واش دير؟ كي غوتور لا شين انفرس. عندك سترينغ بي هنا نوتيليزي وسترينغ بيلدر بلا بروميير فوا. دونك سترينغ بيلدر جاي ديريكتومون جافا بوان لانغ، دونك ما نقدروا بلا ما اسمه نعيطوا حتى بيبيوتك ديريكتومون نوتيليزيوها. عندنا شان سترينغ بيلدر شان انفرس نديرو الانيسيالي الانستانسياسيون تاعنا بلو مو كلينيو سترينغ بيلدر نمدو سي اش اون اندري باش نمدو لها شان كاركتر دو تيب سترينغ. هاكا باش يولي عندنا ان اوبجي دو تيب سترينغ بيلدر كي كونتيان لا ميم شان كيما سترينغ تاعنا. دونك كرينا نوتر سترينغ بيلدر. On a déclaré deux variables i ou taille des entiers. Taille medulha, c'est h point lat medulha la longueur de chaque caractère tana. Donc, on dirait une boucle for pour i égal à 0. I asghar men taille. On a qui kun inférieur, strictement inférieur à taille. و بيان سور اشاك فوا نكريمونت الاي تاعنا ننفرسيو لي كاركتر تاع لاشين تاعنا. دونك واش ندير سيت شار ات هاد لا ميثود سيت شار ات واش دير؟ دي كاركتر ات دي سبيسيفايد اندكس اي سيت تو سي اش. دونك نمدو الاندكس وين انا حابين نحطو لو كاركتر تاعنا ونمدو لو كاركتر اللي انا حابين نحطه. دونك نمدو لومبلاسمون ولو كاركتر انا حابين نحطو باش نبدلو. دونك حنا نخدمو هكا بور انفيرسي لاشين تاعنا نديرو لها انفيرس. هنا اللي خدمو هاد الكود واللي خدمو بسترينغ بيلدر نورمالمون اللي شاف منكم لا دوكيومونطاسيون تاع سترينغ بيلدر يلقى بلي كاين اون ميثود بلو سامبل بور انفيرسي لاشين اللي هي شكون منكم دارها؟ ريفيرس. تري بيان. سترينغ بيلدر كاين اون ميثود ديجا ديكلاري لا ميثود هادي اسمها ريفرس تو سامبل مو ميثود ديجا بروغرامي في سترينغ بيلدر كي سيغ فير سا بلا هاد الخلوطة كامل. دونك نقدرو ديريكتومون هنا نديرو باغ اكزومبل شان انفرس ريفرس بلا ما نديرو لا بوكل بلا ما نقلبو كاركتر بار كاركتر programme directement sur string builder. هذه parmi les méthodes les plus utiles dans string builder. D'ailleurs, on خدم بها l'exercice 4 بعد نشوفها. Donc, pour la mais في الكود خدموا بهذه المانيال c'est pas grave, ça marche aussi. Mais bon, كان قاد البروغرامر يشوف la documentation قبل ما يدير الكود تاعو. Donc, بعد نرتورنيو un objet de type string اللي مدولو شان انفرس تاعنا انفرسي هذا. قلنا كي نديرو نيو سترينغ ونمدو لها ارغيومون واش لا ديفيرونس بينها وبين نديرو زعما سترينغ اس ايغال على اكزومبل كاركتر هكا واش قلنا لا ديفيرونس بين ندير ان نيو سترينغ وشان انفرس وبين ندير هكذا ندير ديكلاراسيون زعما هضرنا عليها لا سيونس اللي فاتت بين هاد لي دو. الو الو وي كاين لا كونيكسيون يسمو. دونك لا ديفيرونس بين هاد زوج قلتها لكم في لا سيونس اللي فاتت جو سي با الا ماكمش تفهموا بوزيو لي كيسيون شغل نورمال. دونك عندنا لا ديفيرونس بين هاد النيو سترينغ ونمدو لها ارغيومون وبين نديرو سترينغ اس ايغال ا كيك شوز هادي سي اون ديكلاراسيون ستاتيك. قلنا هنا لا شاند كاركتر تاعنا راح تكون ان طابلو ستاتيك دو كاركتر اسمها تاي فيكس اورك هنا سي اون ديكلاراسيون ديناميك. لو سترينغ تاعنا راح يكون ديناميك وراح يكون ستوكي في الهيب بار كونت هنا يكون ستوكي في البول تاع لي شاند دو كاركتر هضرنا عليها في لاسيونس اللي فاتت هذه. بون سي با غراف. دونك ريتورن علاش درنا ريتورن نيو سترينغ علاش ما درناش ريتورن شان انفرس؟ باسكو شان انفرس شنو هو لو تيب تاعها؟ وي سترينغ بيلدر وحنا لا ميثود تاعنا واش لازمها تريتورني لك سترينغ.
C'est bon. Oui. Très bien. Donc voilà. Déclarer une autre méthode, palindrome, là, tu compares directement, tu retournes avec boulet. Hein? Tu retournes avec la comparaison. Est-ce que chantana égale ou tu as d'accord l'égal, la méthode inverse, les déclarer déjà. Là, tu retournes avec l'inverse, tu as chant caractère. Donc à peu près, c'est ma. Shan equals inverse shan. Inverse ta CH. Le chahi sa. Hi compare ma l'inverse ta. We return in case que c'est un palindrome ou pas. Donc, هذاش كاين في لا كلاس شامبالندروم نروحو دوكا لا كلاس برينسيبال تاعنا بوبليك كلاس بروغرام باليندروم اولر انا واش عندنا في لا كلاس هادي عندنا لا ميثود مين تاعنا اللي هي بوان دوت بريتا بروغرام تاعنا عندك سترينغ اس هما في الكود دارو غاده غنرجعتها غا باسكو ندير لي تيست دونك نعود نردوها غادا ديكلاريو ان اوبجي دو تيب شامبالندروم اسمهم ان اوبجي من لا كلاس تاعنا هذيك اللي ديكلاريناها من الفوق نيو شامبالندروم ندولها اس ومن بعد نديرو لافيشاج اسكو انفرس دو اس اي ونافيشيو الانفرس ومن بعد نفيريفيو اسكو اس اي تان بالندروم توجور بلا ميثود بالندروم تاعنا اللي درناها من الفوق عندنا اس ايغال كلاسر نفيريفيو بلي كلاس ماهيش باليندروم دونك راح يافيشي لك نورمالمون هنا فولس ديرو لا فيش ليكزيكيسيون تاعنا دونك انفرس دو غادار اي غادار غادار اي تان باليندروم ترو كلاسر اي تان باليندروم فولس دقيقه برك نيجي الو دونك واش كنا نهضروا كنا في ليكزارسيس 3 دونك انا دنا ليكزارسيس ليكزيكيسيون تاعو اسكو عندكم دي كيسيون بارابول لهاد ليكزارسيس نو سي بون نورمالمون تري بيان دونك هنا ندوزو ليكزارسيس 4 اللي راح نعاودو نولو فيه نكوديو وحدنا Donc l'exercice 4, où je demande à vous, définir une classe Java appelée chain comportant un attribut CH de type string. Donc je vous donne la solution de l'exercice 4. Comment vous faites l'exercice 4? Je ne sais pas. Monsieur. Très bien. Tu as battu les films, oui. Vous savez, je n'ai pas de problème avec l'exercice. Si, à la fin, pour la modification du string. Modifier les points d'endroit pas loin. When exactement? Remplace les chaînes palindrome en vecteur VS par le mot palin. Ah, ok. Donc, voilà. Je te remplace en mode classe très bien. Donc, je vais faire le côté, non? Aussi, je compte avec dans l'exercice. La malade, monsieur. Je connais où il est d'or. Moi, je l'ai. Bouche fera Faisal. Ah, Batlin, t'as oui, t'as un Batlin. Est-ce qu'on a des problèmes? Non, monsieur. Très bien, très bien.
دونك اللي عندهم اللي كان عندهم مشكلة مع ليكزارسيس كاتشكون دونك عندنا مسيو الي توليت اي اوسي عندك مسيو راربو امين واش كان عندك بروبليم مع ليكزارسيس بون اون اتوندو تكتب لا كيستيون تاعك انت نشوفو نورمالمون سي بون كاع راكم درتو لا بريزونس دونك هنا الفيشي هذا تاع البريزونس نحبسهم ماشي انا مازال ما درتش ما شفتهاش شفتهاش خلاص ديريها ديريها البريزونس تاعك دوكا كاين الاخر اليوم كاين اليوم في ما عاودوش انت دخلتي ابري سما ما بوبليت لي جبونس خلاص راكم بعت لكم اليوم دوكا ام عاودو بعتو لك اليوم دوكا دوك شويه كان نبلوكي لاكسي للفيشي سما اللي مازال ما سيزاش لا بريزونس تاعو سيزي هذاك دونك قالب لي جي ترافاي افيك سكانر مسيو رالبو معليش تقدر تكتب اون ديسكريبسيون تاع لا كيستيون تاعك اسمها بلو ديتاي خدمت دونك اون بو با ريفينير او تو كومبل هذيك تاع مقبل لا دونك خلاص كتب ديسكريبسيون تاع لا كيستيون تاعك بيان بعد نشوفها اون اتوندون حنا نبداو ليكزارسيس قلنا ميثود دانستانس لو ماركو بلي دوموندي ميثود دانستانس موراها قالك اون ميثود دو كلاس ابارتيان كي فيريفي سي اكس ابارتيان لا شين واش قلنا لا ديفيرونس بين اون ميثود دانستانس و ميثود دو كلاس الو واش واحد يجاوب بون كاين واحد ريبوند في الشات قال بلي ميثود كلاس بستاتيك وي ميثود دو كلاس نو برون با دي وي تانيك سي كوريكت هاد لي دو ريبونس Mais surtout, le truc le plus important, c'est les méthodes de classe. On peut les utiliser juste dans son, dans, dans sa, enfin, dans sa classe. Oui, non, allez. Non, méthode de classe, genre, on peut pas l'appeler dans une autre classe ou là. Non, monsieur Hadi. Moi, je m'exprime. Allez, allez. Mais yani une méthode une méthode qu'on parle احنا une méthode de classe ou une méthode d'instance la différence الكبيرة اللي بيناتهم c'est que les méthodes de classe نقدروا نعيطوا لهم même sans instancier l'objet بلا ما نكريو ان objet من هذيك لا كلاس نقدروا نوتيزيو لا كلاس directement le nom de classe point on نعيطوا les méthodes هادو اللي يكونوا des méthodes statiques par contre les méthodes d'instance d'ailleurs من اسمهم instance لازم نديروا l'instanciation تاع un objet قبل من هاد لا كلاس نكريو ان اوبجي من هاد لا كلاس قبل ما نقدروا نيتيزيوهم لي ميثود دانستانس يقدروا يموديفيو سير يديروا يوتيليزيو لي زاتريبي يقدروا يوتيليزيو لي مو كلي دي اكسيتيرا لي ميثود دو كلاس لا لا لي ميثود دو كلاس الا كاين دي زانفورماسيون لازم يرسيفيوهم اون اونطري يرسيفيوهم اون اونطري في لا ميثود المام بلا سون انستانسي ان اوبجي ونيتيليزيوها لا ميثود دو كلاس تاعنا Non, d'une manière directe. Le traitement est un nom, mais on crée un objet. Généralement, qui est la classe mode. Par exemple, qui est on crée une méthode somme, les sommes, mais deux valeurs en entrée A et B. On crée directement, mais on crée un objet. On crée directement en entrée A et B, une méthode statique, une classe mode, par exemple, on utilise ça. Donc voilà, on peut manipuler les variables statiques. Parce que voilà, une méthode de classe, manipuler les variables statiques. Nous faisons généralement les statiques. Mais je n'ai pas des attributs. Parce que je n'ai pas créé un objet. Donc, je n'ai pas des attributs.
سي بون هنا بين ستاتيك و انستانس. Très bien. Donc, nous allons faire l'exercice. On cache maintenant. Voilà, ça, bon. Alors, je connais les méthodes. Une méthode nombre chiffre qui retourne le nombre de caractères numériques dans la chaîne. Une méthode nombre lettres qui retourne le nombre de caractères alphabétiques dans la chaîne. Une méthode nombre autre qui retourne le nombre de caractères qui sont ni lettres ni chiffres dans la chaîne. Une méthode est égale chaîne S2. Qui vérifie si la chaîne contenue dans S2, l'attribut CH2S2 est la même que la chaîne contenue dans S1, l'attribut CH2S1 qui est référencé par 10. Une méthode est. Bon, non. On a une méthode qui m'a l'exercice les faits. On a le palindrome maintenant. On a une méthode epalind qui m'a. Qui vérifie si une chaîne est palindrome, l'attribut CH, il vérifie est-ce qu'il est palindrome ou pas. Donc, une méthode d'instance est inverse, chaîne S2 qui vérifie S. Bon, qui vérifie S, si la chaîne contenue dans S2 est l'inverse de la chaîne contenue dans S1, qui est référencé par 10. Une méthode de classe est inverse qui vérifie si la chaîne contenue dans S2 est l'inverse de la chaîne contenue dans S1. Alors, donc, Monsieur, j'ai une question sur le palindrome. OK. Normalement, quand on fait la vérification du palindrome, si l'indice tombe sur un espace, on doit le sauter. Par exemple, le palindrome que j'ai trouvé, qu'ils ont donné comme exemple, la mariée ira mal. Oui, le cas d'exemple, le cas sur l'internet. Ah, je vais vous dire. Donc, ça dépend. Définition de palindrome. Donc, ça comporte les phrases techniques. Donc, Hadith, si tu as une phrase, palindrome, d'accord. Oui. Donc, خلاص, il a fait le cas. Fait le cas, les Adam de Hulk exemple. Donc, ma bêche, la définition de palindrome. Est-ce que palindrome, ça s'applique seulement sur les mots ou là, même les phrases? Il a les phrases techniques, on peut dire des phrases palindrome. Allez, donc, pour les experts en français. Donc, est-ce que y en a une sorte d'une manière innocente, ma bêche, est-ce que les phrases techniques sont encore. Sont inclus le palindrome. Moi, je sais pas. Tu as moi, j'ai fait la recherche, j'ai écrit palindrome sur Wiki et c'est le premier exemple qui. Donc, mettons une phrase. Donc, les phrases, tu as dit le palindrome. Non, je vais l'appliquer juste sur les mots. Vous avez mis sur les phrases. مي بون في لا ديفينيسيون تاعها دونك حنا جينيرالمون كيما نعرفوش حاجه نحوسو انا دوك هنا سي اون كيسيون اللي لازم نتعلموها دوك ماما انا نتعلمها معاكم قال لك بالاندروم قال لك ا وورد فيرس اور سنتنس يسمى ميم لي فراز قال لك ايبل واز اير اي سو بيلب بون اون انجلي ثاني يسمى هادي اون انجلي يسمى ميم لي فراز اون انجلي وي في هاد لو كان لازمك تصوتي الاسبوس تاعك مي واش راني نشوف هنا ميم لو كان ما تصوتيش الاسباس تنفرسي الاسباس الاسباس راح يتنفرس راح يعاود يطيح في الميم اون بلاسمون دونك ما تصوتي حتى حاجه اوكي الو مسيو سي اون نو سوت با il va comparer l'espace avec le M dans cet exemple. في ال voilà. Faites l'exemple. Faites l'exemple de considérer un palindrome. Ah oui. Faites
ما على باليش هنا سانسيرمون ما على باليش دونك وي دونك الى هذا باليندروم دونك سا ديبون لا ديفينيسيون اكزاكت اسكو لي زيسباس انكلو او با ان توكا تقدر ديرها في لي دو كا دونك وي لا لا ديفينيسيون تاع باليندروم يقول لك لي زيسباس لازمهم يكونوا في ميم امبلاسمون اسما الى كونسيديرينا لي سباس كاركتر ما تصوتيش لي سباس تاعك الى لي سباس ماهوش كاركتر دونك سوا تنحي كاع لي زيسباس ده تقدر يعني شغل دير يعني انتريم للستيرينغ تاعك تردها كاع شغل كاركتر واحد كاع لي زيسباس ملاشين هادي نحوهم ونديرو لانفيرس ونفيريفي سي اون ميثود بور فيريفي نقدر نحو كاع لي زيسباس ياك سي اون ايدي جاتني انا دونك نحو كاع لي زيسباس من واش عندنا ومن بعد نديرو لانفيرس نورمالمون سا مارش صافي تولي شغل ان سول مو ما توليش فراز ايه مي بون حنا لو بوت تاعنا نلقاوه لا بالينورم ولا لا حنا نحولوه لان سول مو في البروغرام تاعنا دونك بور لوتيزاتور واش ما فيش يولو بلي ان سول مو حنا في لو كود برك داخل راح نديروها بور نو سامبليفي لا طاش هذه ايدي جاتني نحو لي زيسباس ونديرو لا كومباريزون باهي إذا كنا حابين نديرهم تاع لي فراز هذو فوالا دونك هي كاع لا ديفينيسيون تاع لي بالاندروم هادو دونك سي بون بور لا كيستيون هادي جو بونس كو ريبوندينا لها وي ميرسي مسيو لا مزيان انا نتعلمو معاكم حنا تاني دونك نشوفو لي ميثود هادو دونك واش عندك تانك ابري نديفينيو اون كلاس بروغرام شنو راح نديرو فيها لي l'exécution تاعك هاد لي ميثود لي لي بروغرامينا دونك نبداو قبل بلا كلاس شان الوغ درنا لي زاتريبي الكتيبه يتبان لكم بيان ما كانلها نزومي نعم سوا ميسيون با دونك عندنا سي اش تاع سترينغ شان تخي غابا نفيفي اسكو فوتر كامارد دار لا كيستيون تاعو تاع من قبل اه لا قليب لاحي بارطاجي ومن بعد خلاص قبل ما نبدا نوري لا سوليسيون نشوفوا البارطاج تاع الكاميرا تاعكم مسيو راربو هكذا هكا هنا قال لي نو سي بون خلاص تري بيان دونك نشوفوا لي زاتريبي تاعنا مو سمحوا لي دقيقة هي بنت لهم أنا المقرر اليوم بنت لهم يعيطوا في الدار دوك نجي بون دونك واش كنا نقولو دونك درنا لي زاتريبي تاعنا عندنا اتريبي واحد اللي هو سترينغ سي اش كيما دوموندوه درنا الكونستركتور كي بخون بارامتر لو سترينغ سي اش ديريكتومون يديرو افيكتاسيون عندنا لونغور اللي تريتورني لنا ديريكتومون سي اش بوان لانت يسمى ابوبري شغل هذا جاي شغل جيتر افيش لاح طافيشي لنا قلنا طافيشي لنا الشان كاركتر تاعنا كاركتر بار كاركتر سيباري بار اون طابيلاسيون عندنا لا ميثود ابارتيان دونك ابارتيان واش قلنا دير راح يكون عندنا زوج وحده انستانس وحده دو كلاس اسم نديرو فيها ستاتيك ماشي دقيقه نعم شر اتي هذيك من قبل ندينا لها دو بارامتر دوك ندينا لها وحده لا لا مقبل كانت تاع سترينغ بيلدر وهنا رانا في تاع سترينغ و تاع سترينغ بيلدر مقبل سي با شار اتي سي ست شار اتي داكو خلاص ماشي فوالا دونك هنا
هذه شار اتي تريتورني لك لو كاركتر في لا بوزيسيون اللي راح نمدوها سات شار اتي نموديفيو لو كاركتر اللي كاين في هذيك لا بوزيسيون رومبلاسي بار ان اوتر كاركتر. داكور سي كومبري ميرسي. بلا مزيان دونك ابارتيان قلنا عن زوج واش دار لا ميثود ابارتيان تاعنا تفيريفي الى ان كاركتر دوني ابارتيان لا شين دونك انا توجور جوتيليز لا ميثود تو لوور كيس باش نحي البروبليم تاع لي ماجيسكول و مينيسكول دونك كونفرتي سي اتش تاعي قبل مينيسكول كومبلي ومن بعد نوتيزيت لا ميثود كونتينز باش نشوفو اسكو يكونتوني كاركتر x هذا اللي راهو كونتوني في لا فاريابل x دونك واش راح نوتيزي هنا نوتيزي لا ميثود تو سترينغ اللي جايه داخل لا كلاس انفلوب كاركتر دونك كوم البيت تاعنا سي دوتيليزي لي كلاس انفلوب يوتيزي هنا كاركتر تو سترينغ باش نكونفرتي ان كاركتر اللي هو دو تيب شار نكونفرتي لتيب سترينغ اسمه ردو اون شان دو كاركتر اسمه ولا عندنا اون شان دو كاركتر كي كومبورت كان سول كاركتر بيان سور تو لوور كيس باش نكومباريهم كلش في المينيسكول باش نشوف اسكو الكاركتر يابارتوني ما يهمنيش اسكو ماجيسكول ولا مينيسكول المهم الكاركتر يابارتوني لاشين تاعي دونك هادي في لا ميثود دانستانس لا ميثود دو كلاس لا ميثود دو كلاس واش عندنا نمد دو زارغومون باسكو ما نقدرش نوتيزي سي اش باسكو سي تان اتريبي دونك لاشين يعني حاب نفيريفي فيها نمدها تاني كوم ارغومون دونك مد سترينغ اس شاند كاركتر تاعي يعني حاب نفيريفي اسكو فيها لو كاركتر هذا كونتوني دون اكس وندير لا ميم شوز اوليو دوتيزي سي اش جوتيز اس هادي هي لا سول ديفيرونس بيناتهم ابارتيان دوزيام هادي ستاتيك نقدر نعيطو لها سون انسونسي لا كلاس شاند سي بون نو Très bien, donc on chauffe un MB chiffre. Alors, fait de la classe de la méthode de les nombres chiffres. Il vérifie non, chacun de retourner chacun de chiffres dans la chaîne. Donc j'ai déclaré un compteur CPT. Dans une boucle, je vais parcourir CHD caractère par caractère. Utilisez la méthode isDigit. Utilisez-la la séance, une des séances passées. عندنا is digit تفيريفينا اسكو كاركتر اسمه تاع شيفر و ونفيريفي بول كاركتر على بوزيسيون اي شارات الى هاد لو كاركتر تاعنا اي تاع شيفر جانكريمونت لو كونتور كاين اوتر ميثود باش نديرها كاع في لين وحده بلا ما ندير لا بوك كيما قلت لكم اون يوتيزون لوبيراتور هذاك تاع بوان دانتيروغاسيون اللي هضرنا عليه في لا بروميير سيونس كامل دونك نقدر نديرو كلش في اون لين وبلا ما نديرو هاد لو كود هكذا تاك سا مارش اوفان لا هادي لو اي توجور يكون انتيغري اسم بلا ما باش نحي لو اف لا بوكل فور لازم تقعد نحي هاد لو اف ونحط هاد لا لين لازم اجي داخل لا بوكل فور تاعنا هادي دونك اون اوتر مانيير باش نلقاو باش نديرو الاف تاعنا بلي رابيد عندنا نومبر لاتر في نومبر لاتر لا ميم شوز برك هاد الخطرة نكومباريو بإز لاتر منديروش إز ديجيت باش نلقاو نومبر دوتر نوتيز نديرو هنا اف نوت عندنا لو نوت قبل نديرو يبان ديجا لي عندنا ان نو سي لو كاركتر اللي عندنا ما راهوش لاتر ولا ديجيت هذا از لاتر ولا ديجيت هذا حتى ريتورني لنا ترو الى كان لاتر اور دي ولا ديجيت دونك هنا لازم فيفيو بلي ماهوش اسمه ني لاتر ني شيفر نكريمونتيو الكونتر تاعنا دونك هنا هادي كاع باش نبينو لوتيزاسيون تاع لي ميثود تاع لي كلاس انفلوب
Donc, on a utilisé trois méthodes à la classe caractère, isDigit, isLetter ou isLetter or digit. C'est bon, non? Pour les trois méthodes. Oui. Très bien. Moi, je vais faire get chain pour récupérer direct CH. Get CH pour retourner. On a une méthode est égale. Où je vais faire comparer. بين اون شانت كاركتر و سي اش اللي هم ستوكي عندنا هنا باش نوتيزيو لو ديس برك باش نبين لكم بلي لو ديس راح يدير لا ديفيرونس بين لو سي اش اللي بدينا او لوطري و لو سي اش اللي راهو اتريبي درت هنا اوتيزيت اون اوتر ديكلاراسيون تاع لا ميثود ما ديتلهاش باش نكومباري بين دو زوبجي دو تيب شان دونك شان اس 2 درت كيف base.ch equals s2.ch باش نشوفو اسكو ايكال او با دونك تريتوني لنا بوليان هاديك تابا لاندروم اي بالاند هادي وشنو يوتيزي string builder كيما درنا في الاكزاسيس اللي فات وهنا يوتيزي ريفرس يوتيزي شو الكود هذا كاعد قبيل من بعد فيريفييت اون انيورون لا كاس بيان سور فيريفييت اسكو شان كاركتر تاعنا كي انفرسيناها سي لا ميم شان اسم قاعده لا ميم شان اللي كانت عندنا سي وي اسم شان كاركتر هذه بالاندروم اي تانفرس كيف كيما درنا في الاكزرسيس اللي فات بصح هذه انفرس راهي ستاتيك دونك راح نكومباري بين اون شان اس ان اون شان اس دو زوج دوني كومبارامتر لا ميثود تاعنا انفرسينا لاشين اس 2 دونك ديكلاين سترينغ بيلدر ومدينا له اس 2.جيت سي اش مدينا له شانت كاركتر اللي كانت ستوكي في اس 2 انفرسينا هافك لا ميثود ريفرس وروتورنينا لا كومباريزون ريزولتا تاع لا كومباريزون اسكو ايغال او با سي بون نو بور لي ميثود كاين ميثود اللي ما فهمتهاش ولا نعاود نكسبليكا ماما كلش سامبل حتى دوك Ça va, mais je n'ai pas besoin, Yac. Allô, pas de connexion. Non, ça va, monsieur. Non, ça va, monsieur. Vous n'allez pas trop vite. Ah, yeah, très bien. Donc, voilà, c'est pour la classe chaîne. Donc, on a un programme principal. Je demande à nous, le programme principal, c'est définir une classe programme chaîne comportant une méthode main qui crée un vecteur VS d'objet de type chaîne de taille n donné. N est le nombre de chaînes. Et ici, on a un programme de l'utilisateur. Donc, on a un application d'erreur. Affiche toutes les chaînes qui ne comportent que des chiffres, chaînes numériques. Crée un vecteur E comportant les valeurs entières des chaînes numériques, conversion de chaînes qui sont dans VS et affiche le vecteur E. Vérifie s'il existe dans le vecteur une chaîne qui est inverse d'une autre. Remplace les chaînes par les noms du vecteur VS par le mot palind et affiche le vecteur VS. On va dire une note. Chaque chaîne doit être affichée dans une ligne à part, sous la ligne après l'affichage d'une chaîne. Je vois le programme principal. Non. Donc, utilisez le buffer de l'aider, on utilise les résultats. On utilise ce que j'ai appris dans la série. Donc, utilisez l'input stream reader ou le buffer de l'aider. Donc, demandez l'utilisateur d'entrer la taille du tableau de chaîne. On stocke la variable n de type entier. Bien sûr, utilisez parse int ta integer. Donc, parser cette entier. نكري لا شان تاعي لو طابلو شان في اس هذا دونك نكري نيو شان ان بلا طاي اللي مد هنا لوتيزاتور بان باركوري باش يعمر لوتيزاتور اللي مبارلين هنا ما بلا ما نفيدي البفر ما مريكوبيري تشيفر بلا ما نفيدي البفر نخدم ديريكتومون ومن بعد نبدا نافيشي لوتيزاتور قبل لي شان كي نو كومبورت كو دي شيفر دونك Donc en même temps, on va afficher le les chaînes, les fermes, les chiffres. En même temps, on va
نكري لو طابلو او تاعي دونك باش ما باركوريش زوج خطرات باسكو او تاع لا كيستيون اي مور دونك كريت لو طابلو او درت له ان انديس باش نخدم عليه باش نكريمونتيها شاك فوا اني نعمر اون كاس في لو طابلو فور شان سي دو في اس بور شاك شان من في اس تاعنا فيريفيو الى le nombre de chiffres اللي عندنا في لاشان هذه ايغال لا لونغور تاع لاشان الى لو نومبر دو شيفر ايغال لا لونغور يسمى هاد لاشان ما كومبورت كو دي شيفر سي لوجيك ما فيشيوها في هاد لو كان ونجوتيوها للطابلو او كي نجوتيو هاد لاشان ما نجوتيوهاش كيما راهي الطابلو او نديرو بارس انت نديرو انت ايغال بارس انت يسمى كوم هي فيها كو دي شيفر نقدر نيتيزو بارس انت ماشي كراجعين لنا البروغرام يريكوبيري لنا لونتي من هاد لاشان و ينكريمونتي لانديس تاعو دونك سامبليفي كاس فادي بعد نافيشيو الفيكتور ديريكتومون باسكو انا كريناه نديرو لو غير لافيشاج حنا بلا ما نعاودو باركوريو دو فوا الفيكتور في اس تاعنا ومن بعد دوك لا كيسيون اللي موراها تاع لانفيرس كوم هما دوموندو لنا قالك سي لي اكزيست واش معناتها سي لي اكزيست يسوفي اكزيستي واحد سي بون افيشيو لو بلي نافيشيو هاد لاشين لي تيكزيستي ونخرجوا ما نكملوش نباركوريو كاع لو طابلو في اس دونك هنا باش نكاسي لا بوكل ديكلايت قبل ان بوليان فاوند درتو فولز انيشاليزيتو الفولز ودرت دو بوكل باش نباركوري بور شاك شان باركوري كاع لو طابلو فيريفي اسكو كاين لانفيرس تاعها ابار لا شان الم باش ما نطيحش في لو كا تاع بالاندروم هنا ماشي واش دوموندا ولا دونك درت بوكل بلانديس اي بوكل بلانديس جي ومن بعد شنو اف اي ني با ايغال ا جي باش ما يفيريفيش روحو Et chain est inverse à VS de I ma VS de J. Donc, utilisez avec la méthode statique, l'écoute créée, méthode de classe est inverse. Comparez bien VS de I ou VS de J. Il a retourné les trous. Non, c'est l'inverse. Le qu'il y a l'inverse. Ma fiche est l'inverse. Found, on dirait le trou. On dirait break, parce qu'on casse la boucle l'oula, qui est... تاع لابوكل تاع الجي اف فاوند اسمها الى الفاوند تاعنا راهو ترو معناتها لقينا الانفاس ما كان نكملو باركوري ونخرجو من لابوكل اي تاعنا دونك نكملو هاد ليطاب ابري من نديرو كاع لابوكل اي الى نوت فاوند اسم درنا كاع لابوكل اي تاعنا باركورينا لو طابلو ما لقينا حتى شان انفرس تاع اون اوتر ما فيش ليتيزاتور فيريفيو اف نوت فاوند ما فيش ليتيزاتور بلي ما كنحتاجش اللي هي انفرس تاع اون اوتر في لو طابلو في اس دونك من بعد عندنا هنا نديرو نافيشي ليتيزاتور في اس ابري رومبلاسمون دي بالاندروم هنا دوك رومبلاسيو كاع لي بالاندروم بلا شان بالاند اون بوك سامبل اف في اس نديرو بوان et parent, utilisez la méthode parent de déclarer naha, directement nous remplacez vs2i.ch, nous remplacez l'attribut ch de parent directement, on va afficher le vs tano, que ce soit remplacé na parent ou pas, je vais afficher le tableau. Donc normalement c'est bon, non? Monsieur? Non. Comment ça ch reçoit parent? Je croyais que les strings ne pouvaient pas être modifiés. Là, alors, les strings. Donc, on fait que les strings, je m'entends. Les strings ne peuvent pas être modifiés. Parce qu'il y a en mémoire. On a créé. On a un en termes de mémoire, mais en termes de langage. Le langage peut être modifié, les strings. C'est normal. On a fait mémoire ou chouïe ça. Qui déclarait un string. Le string C. نديرو لو سترينغ تاعنا باغ اكزومبل ا بي سي دي سي بون هنا واش صرا هي هاد لاشين ا بي سي دي سي ان فيكتور دو كاركتر راح ستوكاها في اون كاز ميموار
La case mémoire 0. Un emplacement, c'est le pool des strings. Ok, c'est là. Oui. Très bien. Stocka fait l'emplacement 0 dans la mémoire. La case 0. Qui dit C égale EFG. وش راح يصير هنا؟ ما راحش يروح لك الزيرو يكرازي A B C D. راح يدير إن كاز ميموار الكاز ميموار اللي بعدها كاز ميموار نمبر 1 ويحط فيها E F G ويرد سيت بوينت على E F G. ما A B C D مازالها مستوكية في الزيرو. فهمتوش معناتها بلي ما نسون با ما يقدروش يتموديفيو. D'accord, monsieur. Moi, quand j'ai essayé de modifier la valeur, ça n'a pas marché pour moi. Win had you see it? Comme vous, à peu près. Où j'ai fait un site de la. Bon, on a je vous partage. Ah là, mais je dois faire le test. On a fait le projet de test. Donc, on a string s hello. Je vais faire s égale autre chose. Dire world. Hagdan. C'est bon, donc haka ou seed. Hein? Je n'ai pas compris ce que vous voulez dire. Donc, c'est l'exemple. L'exemple. Est-ce qu'il est correct pour votre cas? Haka d'artenta? À peu près, monsieur. J'ai fait VS de I, la condition if. Et hein? If VS de I est pas là. Hein? VS de I reçoit, j'ai mis la chaîne de caractère pas là. Ça, VS de I est un objet de type chaîne. Il n'est pas un objet de type string. VS de I.ch, oui, VS de I.ch, j'ai mis. Ça n'a quand même pas marché. CH, t'es acteur tout public? Non, mais ils sont dans la même. Ah, c'est le même package. Dans le même package. Ah, dans mon même chien. Bon, Delna partage d'écran, je vous en prie. Donc, dart VS de R. Donc, à la partie, garde le site de la firme, un peu de machine. Oui. Voilà, ça m'affiche là. La chaîne elle se transforme en là. Tu te coupes pas, oui, vous voulez faire à la barque. La barque, oui. Pas compris pourquoi. Ah, donc, une erreur tag. La fonction, normalement. Soit il faut récupérer. Tu as besoin de récupérer déjà le scanner ou la récupérer le buffer. Le scanner. Le scanner point, où je dors. Next. Next. Next, يخي قلت لكم اللي لا ديفيرنس بين scanner.next و scanner.next line. Next تحبس عند البرومي اسباس اللي قبلها. Next line تريكوبيري قال هذي. خدمت بنكست انت. دونك لا ريكوبيراسيون تاع لومبري تاعك فيها غلطة. دونك لو next لازم يولي next line هنا. بصح تاعك لازم تفيريفي البوفر تاعك اشاك فوا. إلا كنت ريكوبيري تاع مونتي ايدو. Monsieur, ici à l'entrée de la chaîne. Ah, on a fait l'entrée de la chaîne. Tu m'as dit tous les next lines. Ça, avant de mettre le next line, il faut que tu vides le buffer tag. Donc, tu le next int qui est en haut, tu as le cs.next line dans le vide. Voilà. Et l'autre, tu as le cs.next line qui ne sert à rien.
راك دايرو غير بور بلوكي لا فيشاج تاعك ولا كون دايرو هكا كون نشوفو سي بون تي ريغلا البروبلام مليحة دونك نعاود ندير بريزونطاسيون Monsieur, ça veut dire qu'on doit toujours le faire avant. Next line, on le fait avant de prendre à la valeur. Qui est fachadé? Pour nettoyer le scanner. Pour qu'on n'ait pas cette erreur, il faut toujours faire le cas. Là, là, le next line, pour nettoyer le scanner, le next line, il faut le vide. Le cas où on a récupéré des chiffres. Avant que tu utilises, avant que tu récupères un champ de caractère, qui m'a dit, tu as un next int. Donc, tu as utilisé ton scanner en premier pour récupérer un chiffre, pour récupérer un entier. Oui. Dans ce cas, obligatoirement, tu dois vider le buffer. D'accord. Dans le cas où il m'a récupéré un entier, tu dois vider le buffer. D'accord, merci monsieur. C'est bon. Problème, Donc, nous allons voir l'exercice. Non? Donc, maintenant, j'ai des questions. Alors, donc, là, je pense que c'est fini. Qu'est-ce que tu as aimé comme camel et assisté toi? Donc, tu m'as dit comment en section, Kamel? Une centaine, normalement. 120. Ah, ils sont la présence en ligne, mais voilà, c'est 36. La troisième chaîne, Oshender. Par exemple, on va ABCD, ABD, donc on DBA. On va un palindrome, donc on radar. On va classeur. On va vérifier BH. Un nom avec des lettres, en fait. Non. Une chaîne avec des lettres et des noms. Et des chiffres. Des chiffres, oui. A, 1, 2, 3. Voilà, donc, le vecteur E est un affiche. Ou les chaînes qui ne comportent que des chiffres. 0, 125, 122, vecteur E. Fait 125 parce que récupérer la valeur entière. La question demande de récupérer la valeur entière. La valeur entière, c'est 0,125, c'est 125. 125, 122, le reste, elle est cas à moins 0. On a ABD, l'inverse de DBA, le cas directement, mais il y a la boucle AD. Donc, le cas inverse, un de nous. VSAP, remplacement des palindromes. Donc, خلى الأولى مشي باليندروم دوزيام مشي باليندروم دوزيام كاتريام سانكيام هذيك اللي كانت غادا ولات بالان دونك راهو يدير ليكزيكسيون نورمال كلاسور ايغور 1 2 3 هذا واش دوموندو لنا في ليكزارسيس نورمال سي بون وي تري بيان دونك اسكو عندكم دي كيسيون Palindrome marche avec des chiffres. Quelle est une question? Est-ce que palindrome marche avec des chiffres? Je pense que, enfin, le code, oui, il marche avec des chiffres parce qu'il considère comme chaîne de caractère. Mais est-ce que la réalité, à l'heure la définition de palindrome, avec malabarish, palindrome, normalement, c'est une. À l'heure de la définition de Google, c'est un mot, verse ou la phrase. ولا نمبر مكتوبة نمبر اه وي
class or a number مشتاش هذه. Donc pour répondre à la question تاع monsieur, ça marche. لازم تانك اللي شفت تانك ناخذوهم en considération. En tout cas le code تاعنا ياخذهم par défaut كان ياخذهم. Donc c'est bon pour la question تاعك. Monsieur Barbeau. Donc, d'autres questions, hein, comme...